Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Biz bugün yine canım kızımla birlikte Bir kar tatiline gidiyoruz. belki de kar tatili değildir. Gideceğiz ve göreceğiz. Bakalım havaalanında ilk önce neler var, oralara bir gidelim. Sonra da tatilimize gideceğiz. İyi seyirler. Paramız var mı? Var bakar mısın? Oo tamam, bir sürüymüş, hadi. Allah seni. Gidelim de biletimizi alalım, birazcık ilerleyelim. Hop. Merhaba. Merhaba. Her şeyde atlıyoruz. Evet. Biz ne istiyorduk, söyle. Biz iki bilet alacağız. Evet, 2 bilet alacağız. İki Bunun bilet. için ne veriyoruz? Baba cips mi verecek? Cips- Biz yiyeceğiz. Cips geçmiyor mu? Tabii ki de geçmiyor efendim. Çok tatlısınız efendim. Bana bilet aldın mı? Sana aldım baba, 2 tane biletle mi gideceğim tatile? Doğru söyledin yavrum. Hadi gidelim. Bay bay beyefendi. Boy boy. Hadi bakalım gidelim, biraz daha ilerleyelim, neler varmış. Evet. Baba En sevdiğim yer. Evet arkadaşlar. bu sefer bence Çukurçuk'a gitmeyelim. Hep Çukurçuk'a gidiyoruz. Evet, zaten çıkı çok yazlık bir yer. Bu sefer Evet. nereye gidelim, sen seç. Böyle karlı bir yere gidelim bence. Çok Tamam, seviyorum. isimlerden seç. Hangisini istiyorsun? Bu da yok. Aha. En üstteki mi? Tanda Town. Town. Panda Town. Panda Town'a mı gidelim? Evet, Tanda Town'da bir sürü kar ve bembeyaz etraf. Marble Babel nasıl? Orası da yazlık. Knapstrik. Knapstrik nasıl? Orası çok iyi. Oraya bence gidelim. En üstteki dandik. O zaman Klaptırsk. Evet arkadaşlar. Klaptırsk'a gidiyoruz. Tırışkadan bir yer. Bu Evet, adam da evet. şunu bir elinde taşımasın. Abicim şuna koysana. Evet, o bizi şaşkınlıkla izlemekten ne yapacağını şaşırdı. Evet arkadaşlar, biz şimdi Klaptırsk'a gideceğiz. Gördüğünüz gibi, bunu da size anlatmam lazım. Herhangi bir valizimiz, çantamız yok. Küçücük bir çantamız var. Çünkü gittiğimiz yerdeki bütün eşyaları kiralamaya karar verdik. Boşuna yanımızda taşımayalım. Evet. Hadi bakalım. Biz bu arada baba şunu da anlat. Biz neden bu kadar popüleriz artık? Onu da anlat. Neden popüleriz? Çünkü bizim dünyamıza Toka Boka'ya bir yükleme gelmiş. Yeni kıyafetler aldık. Evet arkadaşlar, Evet. dikkat ettiğinizde diğer videolarımızda göreceğiniz üzere biz bu kadar renkli değildik. Artık mor rengine büründük. Lila olduk. Lila babayla. Evet. Lila kız. Ayrıca ben üstündekini çok beğendim baba. Çok tatlı olmuşsun, beğendim. Ben de çok tatlı olmuşum. Mor saçlarımla. Evet. Canım kızım. Evet, şu an geçiyoruz arkadaşlar X-Ray'den. Şurada bir elmas var. Oo, ne alaka bu elmas? Bizi Elmas. bölmeden elmas çıktı. Elmas varsa. Çantaya koy kız onu. Canlısınlar. Evet, çantamıza koyalım. Oh, hadi. Evet arkadaşlar, ilerlemeye devam ediyoruz. Merhaba. Merhaba. Biletleri bu ablaya mı vereceğiz? Baba Allah aşkına yüzündeki maskeyi Yüzüm koy. düştü. Arkadaşlar, yüzüm düştü. Marco, biletleri bu mu alıyor? Yok, bu almıyor. Başka Aa, ya. şuradan bir tane köpek alıp onu yesek. Almıyor mu bu? Hayır baba. Korkunç olan o. Her şeyi yiyen. Evet. Tamam, o zaman onu almayalım, gidelim. Buradaki beyefendi ne işe yarıyor? Bu beyefendi yeniden zıplam. Baba sen neredesin? Kayboldum arkadaşlar. Yine kendimi kaybettim, bulamıyorum. Ama buldum. Şimdi şu abiye. Ben bu abiyle konuşabilir miyim? Konuş. Arkadaşlar, kızım tekerlekli sandalyelerde yaşıyor. Evet. Evet. Merhaba beyefendi. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Nasılsınız? Biz de çok iyiyiz. Şu arkanızdaki televizyondaki kişi babanız mı? Hayır, ne babası? Ama tipi çok size benziyor. Evet, kıyafetleriniz benziyor. Ben de babanı sanmıştım. Baban o adamın şeyi, çalışanı. Çalışan olduğu için aynı kıyafetlerle besleniyor. Evet, aynı. Ekip arkadaşıyız biz. Az. Bu arada biz biletlerimizi verelim. Buyurun. Biz giriyoruz uçağa, hadi bay bay. Ay. Yine aynı yerimizde Her oturalım. zaman yere oturalım. Evet, Oo. burası çok güzel yer. Evet arkadaşlar. Şuraya koyalım bence. Çantamızı da koyalım rahat rahat. Cips falan da yiyebiliriz. İlerleyen dakikalarda yeriz bence. Hem zaten burada bir sürü yiyecek de var. Aa, bu ekrandaki televizyondaki abi değil mi bu? Evet. Ha, tamam, ondan yemek isteriz. Yaşasın. Evet, Evet, ben arkadaşlar. çok acıkmıştım zaten. 2 yemek var. Arkadaşlar, kötü bir haberim var. Bugün pilotumuz hasta olduğu için gelemedi. O yüzden uçağı yardımcı pilotumuz Bulut Adam kullanacak. Bas. Gördüğünüz gibi nasıl Yalnız sevimli çok surata tatlı bak. bir şey ya Evet, bu. tombik yanakları var pilotumuzun. Gidip pilotuma bir soru sormam lazım. Merhaba pilot. Çok tatlısın pilot. Pilotçum, yanında bir aman efendim, ne diyeyim, yardımcı pilot olmadan nasıl uçağı kullanmayı düşünüyorsun? Valla ben de bilmiyorum ama başaracağımı düşünüyorum. Anlıyorum seni. Peki acaba sana bir yardımcı pilot mu bulsak? Ben şu an çok gülüyorum bu buluta. Bulamayız bence. Bu abi yardımcı pilot olsa olmaz mı? Evet, o pilot zaten yeniden kaçmış. Yarabbim. Hayır, pilot olamaz bu. O size yemek verecek. İyi, tamam, aman nasıl istersen. Tek başına kullan o zaman. Hoşça kal. Heh, değil mi? Baz. Geç abi. Değerli yolcularımız, uçuşumuz başlamak üzeredir. Lütfen yerinize oturun, kemerlerinizi bağlayın ve asla yerinizden kalkmayın. Evet, şu an Dediklerinin hiçbirini yapmıyor adam. bu çalışan dostum. Gerekli tuşlara Niye basıyoruz. çalışan insan değil mi abicim? Uçuşumuz başlamıştır. Kızım, uçuş başladı, sıkı tutun. Baba. Aman böyle de zaman geçmiyor, uyuyalım bence. Bence de. Değerli yolcularımız, uçağımız iniş yapmıştır. İyi tatiller. Bir türlü uyanamıyorum. Ha, uyandım. Ay kızım, kalk, uyan. Şey Hadi gelmiş. alalım, biz buradan Evet. kaçalım, ben çok korktum. ya. İniyoruz. Adam- Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz de. Oy. Evet arkadaşlar, şimdi evimize doğru yola çıkacağız. Konaklayacağımız eve. Bizi doğruysa eğer bir kadın götürecekmiş, onu biz bekleyelim. Öyle miymiş? Bekleyelim bakalım. Kadının adı ne acaba? Lili diye birisi. Lili mi? Allah'ım. Geldim. Hoş geldin Lili.
Evet, şimdi sizi ben kalacağınız yere götüreceğim, gezdireceğim. Evet arkadaşlar, biz Lili Hanım'la beraber geldik değil mi? Baba. Evet arkadaşlar şu an evimize yaklaşıyoruz. Lili Hanım o da neydi? Baba. Beyefendi korkmayın, o bizim kardan adamımız. Konuşuyor mu kardan adam? Hayır, onun bir pili var, o oyuncak kardan adam. Ne biçim ses çıkarttı, korktum bir an için. Eskiden kalan beyefendi ve hanımefendi onu açtırmış galiba. Anlıyorum Lili. Kardan adam olur, senden olmaz. Ah. Çok komik. Ah! Ah! Evet, onunla bir daha çıkardık arkadaş. Evet, hanımefendi ve beyefendi. Hadi. Ağzımdan kaçırdım, özür dilerim. Hadi gidelim. Bakalım evimize. Kızım, Elisa. Evet. Elindeki ne? Elindeki ne? Kafasını kopar mısın? O elindeki ne? Şu an elindeki ne? Çok güzel bir şey mi? Kedi mi o ya? Ne Evet, biçim? galiba. Neyse bakalım. O evimiz bir harika. Şurada 2 dakika oturup dinlenelim bence. Evet. Evet. Of, Lili'yi gönderelim mi Lili Hanım'a? Hayır, ben sizi bu evi de gezdireceğim. Belki şey olmuş olabilirsiniz. Öğrenememiş olabilirsiniz. Teşekkür Bu ederim. arada size bir şey daha göstereceğim. Bu sizin kızınız için bizden hediye. Aa, nasıl bir hediye acaba? Alım, harika bir hediye, içi bomboş. Hediyemizi çalmışlar. Teşekkür ederiz Lili Hanım, sağ olun. Ya pardon. Boş kutu hediye ettiniz bize, daz. Neyse şurada bir şeyler içelim 2 dakika, ben çok susadım. Evet, ben hemen size bir çay yapıp geliyorum. Sıcacık içersiniz. Bekliyorum. Ay, bu Lili Hanım da bir acayip sanki ya. Evet, sırf saklı galiba bunlar. Değişik bir Lili Hanım, çünkü Lili Hanım dedik bağrımıza bastık, bize hediye diye boş kutu verdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sen içine bir şey koyar ya. Özür dilerim. Neyse sus, geliyor. Ses ol. Geldim. Oo, mis gibi çaylarımız sıcak, bu soğuk havada da çok güzel gider. Nasıl? Allah'ım. İsterseniz valizinizi koyabilirsiniz. Ben Teşekkür bakarım. ederiz Lili. Çok tatlısın Lili. Az önce neler diyordum. Aynı zamanda kurabiyemiz de var. Biraz da kurabiye yiyeceğim. Evet, istediğiniz gibi her şeyi yiyebilirsiniz. Bu evi siz kiraladınız sonuçta. Oh. Ben de şu kurabiye adını yiyeceğim. Kurabiyeden düştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnsan ağzı normalde de böyle küçük. O yüzden kolay bir şeyler yemiyor. Oh. Ne çıkıyor? Bu ne? Pardon, o bizim ev sahibinin bıraktığı köpek hediye olarak bize bırakmıştı. Ne kadar iyi bir ev İsterseniz sahibi. eğitebilirsiniz. Köpeği mi? Merhaba köpekçik. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir ortam var burada. Buz gibi bir hava ve sıcacık şöminemizle keyfimizi yaptık. Şimdi biraz evimizi dolaşalım. Bu arada isterseniz odunu koyabilirsiniz. Odunu 40 koyayım. yıldır bu aynı odada. Harika. Odun hiç yok olmuyor arkadaşlar. Yanıyor ama bitmiyor. Harika bir şey. Wow, çok beğendim. Tabloda çıkıyormuş yerine. Neyse, evimizin diğer kısımlarını gezelim. Hadi Elisa gel. Ben baba şu şeyi bırakayım. Siz valizlerinizi bana verin. Ben şeye koyayım onu. Şurada bir poşet vardı. Neredeydi? Şunun içine koydum. Evet, bir daha orada bulamayız. Çok güzel yere koydunuz bir daha. Gerçekten Yo bulmak çok zor. beyefendi şuradan düğme çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neden gözüküyor beyefendi? Harika bir Hiç teknik. bizim evimizde o kaybolur mu? Bizim evimiz düzenli. Teşekkürler Lili Hanım. Şu bardağımı da Evet. bırakayım şuraya. Bardakları galiba babam Elisa hadi gel şu evi gezelim bir. Mutfağımıza bakalım nasıl. Lili Hanım, Efendim beyefendi. ocakta yemeğinizi unutmuşsunuz. Sanırım komşular yapmış onu. Evde yangın çıkacak, kapatsaydınız keşke onu. Allah'ım, fırında bile yemekler, yoksa bunlar bizim için mi hazırlandı? Sanırım. Onları da birazdan yeriz. Allah'ım, pasta da var, bayılırım. Ay hemen yiyorum ya, böyle bir şey olamaz. Ben isterseniz şu masayı bir toparlayayım. Çok şey olmuş çünkü. Bayağı bir dağılmış. Hemen sizi rahatsız etmeden ben bir toparlayayım. Lili Hanım, ne demek, biz hallederdik aslında ya. Zahmet etmeyin, gidin artık, bıktık sizden. Lili Hanım ya. Sanırım istemiyorum. Lili Hanım, biz şimdi tatilde uçaktan geldik, çok yorgunuz, dinleneceğiz artık. Ben isterseniz şunu ısıtmak için koyayım. Ama Lili Hanım, siz bizi dinleneceğiz diyoruz, evden gitmek bilmiyor musunuz? Acaba bize mi yaşayacaksınız bundan sonra? Yok beyefendi, siz ben rahatsız eder miyim? Ne zaman gideceksiniz Lili Hanım? Kızımla tek Yarın kalmak istiyorum. Saatlerce yok ol Lili. Kahroldum. Evet, oh be. Kızım, sonunda baş başa kaldı, bu kadın yapıştı Evet. yakamıza gitmedi be. Ay. Şuraya gezelim bakalım, mutfakta güzel Şu yemeklerimiz de var. düğmeyi kapatayım. Burada yatak var. Çocuklar Evet, için. ben Burada büyük yatarım yatak burada. var. Ben de Güzelmiş. burada yatarım, büyük yatakta yatarım. Burada duş, banyo var. O ben istediğim şeyden. Neyden? Bakar mısın? Harika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz genelde küvete kıyafetlerimizle giriyoruz. En sevdiğimiz şey kıyafetlerimizle küvete girmek arkadaşlar. Ben ıslandım şu an, gördüğünüz üzere. Baba küvette su yok ki. Ama az önce vardı sanki. Ben Koşur, kapadım koşur, onu koşur, çocuk. koşur. İyi, tamam, hadi yatalım da artık tatilimize gidelim. Dinlenelim. bence de. Evet arkadaşlar, şimdi biz birazcık uyuyacağız. Uyuduktan sonra da tatil yerine gitmeye başlayacağız. Dandini dandini dastana, babaları girmiş bostana. Aha, kabusumuz geri döndü. Kovasancı danayı yemesin. Arkadaşlar, Allah'ım, bir gürültü duydum, bu da ne? Lili, bu Lili niçin buradasın Lili? Lili, biz seni ne yapacağız Lili? Yapıştın yakamıza. Kızım, bence biz tatile gidelim. Ay, Başka evet. bir yere tutalım. Lili yapıştı yakamıza. Ben şuradan şu gözlerimi falan şunları çıkarayım. Koyayım bir dakika. Kızım, sen kızarmışsın sanki, suratın falan bir acayip olmuş. Aşırı batı kızdım çünkü Lili midir mili midir nedir? Lili. Arkadaşlar, kızım palyaço gibi bir şey oldu. Elf oldun sen. Ay. Güzel, bu kıyafetini beğendim. Sen de şu montunu giy ya. Harika bir kıyafetimiz var arkadaşlar şu an. Bence şunları biz bir takalım, kaybetmeyelim. Tabii, bir de bu yüz ifademiz de artık değişmesi lazım sanki.
Suratım benim neden mavi anlamakta güçlük çekiyor. Arkadaşlar o kadar kafayı yedim ki beremin üstüne şapka takıyorum gördüğünüz gibi. Deli gibi bir şey oldum bu Ay evde. biz kaybetmeyelim diye. Kaybetmeyin diye kafamıza taşıyoruz. Evet arkadaşlar elimizi yüzümüzü yıkayacağız ve yola çıkacağız. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Her sabah bunları yapıyoruz arkadaşlar. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Kıyafetlerimizi giyiyoruz. Güzel güzel kokularımızı sıkıyoruz. Ve nereye gideceksek gidiyoruz. Biz bugün kayak yapmaya gidiyoruz. Çok eğleneceğiz. Çok. Aa benim senin diş fırçam. Evet arkadaşlar. Şimdi Elisa'dan rica ediyoruz. Bizi kayak merkezine götürecek. Evet arkadaşlar biliyorsunuz Elisa her videoda yapmadan duramıyor. En sevdiği şey. Her videoda mutlaka papaküte koyuyor. Evet arkadaşlar aynı zamanda şu an kendini sabunladı. Muhtemelen yolculuğa hazırız arkadaşlar. Evet. Şimdi birazdan kayak merkezimize Allah Allah. kabusumuz bizi bekliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uza Lili uza. Evet arkadaşlar şu an Lili'den biz kaçıyoruz ve Lili ağlıyor ama ağlarsa ağlasın gerçekten umurumuzda değil. Evet artık bizim peşimizi Çünkü çıkartın. biz tatile gitmeye hazırız. Arkadaşlar merhaba. Tekrardan gördüğünüz üzere biz tatil yerine geldik ve kızımla şurada 2 dakika bir keyif yapacağız Bu ne be? ateş başında. Ateşin içinde bir şey var. Aa. Ay elim yandı. Kızım beni yanacak ne yapıyorsun? Aa benim de yandı. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş gözleri var. Gözleri olan bir ateş. Bize bakan ateş. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar burada 2 dakika oturup ateşte marshmallow pişirip Ben de gömeceğiz. kendim için bir tane alıp geliyorum. Evet gördüğünüz gibi waffle bir de waffle bir de bildiğiniz üzere çok tatlı olduğu için peşine de hemen bir tane su içmem lazım. Oo kızım kendine sıcak çikolata da aldı. Arkadaşlar siz de sıcak çikolata seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlara yazın. Herkese benden sıcak çikolata. Abone olanlara sıcak çikolata ısmarlayacağım arkadaşlar. Abone olun yorumlara yazın. Marshmallow. Allah'ım marshmallow nereden buldun? Şurada kenarda. Aa sosis de var. Allah'ıma şükürler olsun en sevdiğim. Ateşte arkadaşlar mangal yapıyoruz ama bir yandan da benim şu gözleri olan ateş ürkütmüyor değil. Evet. Çok ürpertici bir tipi var. Konuşuyor mu? Allah'ım arkadaşlar onun yüzünden korkudan şeyi düşürdüm. Zaten yenilmiyormuş bu sadece pişiriyormuş. Baba hayır Nasıl bak. ben bilmiyorum onu. Allah'ım gördüğünüz gibi arkadaşlar odunu da yedim. Odunla birlikte yedim. Üzgünüm inşallah odunun çıkışı da gidişi gibi olmaz. Suyumuzu içtik. Arkadaşlar kafama baykuş mu kondu kar kuş mu çözemedim. Bu kar kuş mu ne bu? Kar kuşu. Kar kuş diye bir şey var mı? Karın Allah kuşu Allah. işte. Neyse arkadaşlar bu kadar keyif yeter biraz şimdi. Karın keyfini çıkaralım. Allah seni kahretmesin. Burada babayı su mu alıyorsun gerçekten? Su içtim. Aa, ben suyu elimde kalmış. Hadi gidelim. Karakola mı? Aa bu ne? İlk bir şuna gidelim. Kayak takımlarımızı almamız lazım. Aa şurada var baba şurada satılıyor. Nerede? Altıda. Hemen evet. Aa benim oyuncağım olan adam. Aa merhaba. Merhaba ben buranın sahibiyim. Allah'ım sen de her yerin sahibisin. Geçen Luna Park'ın sahibi de sen değil miydin? Yo ben o kişinin çok güzel bir arkadaşım. Beni o çok seviyor. Biliyorum o sarıydı sen beyazsın sanırım kardan dolayı. Evet. Evet Ben tatlısın. kar adamım zaten. Tatlısın aynı bizi buraya getiren uçağın pilotuna benziyorsun. Evet arkadaşlar bakalım. Ben seni götüreyim baba. Götür Tamam. kızım bir kıyafet kiralamamız lazım artık. Tamam baba şuraya gel. Ah be şükürler olsun. Ben şunu giyeceğim. Ben de şunu giyeyim. Evet arkadaşlar. Kayak kıyafetlerimizi giyiyoruz. Ben 537 numarayla yarışırken kızım 108 numarayla yarışacak arkadaşlar. Bir tane elimize değnek. Bir tane de öbür elimize alıyoruz. Biliyorsunuz kayak 2 elle yapılıyor. Gözlüğümüzü zaten vardı ama olsun bir tane daha takalım. Ben kayak bulamadım. Ben saçmalık yapmayacağım öyle. Nasıl? Ben öyle bir tane daha gözlük takmak istedim. Ay ya da takayım ya. Evet arkadaşlar hazırız şu an. Kapatalım dükkanı. Evet şimdi Şimdi şu- yarış pistinin en başına gideceğiz arkadaşlar. Kızımla yarışacağım Baba bakalım kim dur. kazanacak. Aa şuradan ben kar topu almak istiyorum artık. Şey. Ben Hatıra dur kendi kendime alalım. kayıyorum. Aa Allah'ım kayıyoruz. çok güzel. Arkadaşlar kayıyoruz. Bıraksak kendimiz gidiyor muyuz? Baba ben bir denemek istiyorum. Ben de demek istiyorum. Ben gittim. Allah'ım Baba. gidiyoruz. Aa sen Evet, geçtin merhaba. beni. Ama baksızlık. Aa. Arkadaşlar deneme koşusunu Elisa kazandı. Ama böyle olmaz. Hayır bu denemeydi buna. Bu denemeydi. Şimdi bir daha yapacağız hadi. Bu sefer baba. gerçek yarış yapacağız. Dayanamıyorum. Tamam. Baba sen Aa dur. Ama bu haksızlık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Elisa haksızlık yaptı arkadaşlar. Kendi gidip Tamam, beni ben almadı. seni Ama ben olmadan da zaten yarışamaz. O yüzden mecbur beni alacak. Arkadaşlar ben niye kendi kayağımla... Heh. Arkadaşlar kayakla uçuyorum şu an. Evet hızlı uçtum. Şimdi eşit şartlarda başlamamız lazım yarışa. Şimdi ikimiz aynı hizada olmamız Bir. lazım. Bir saniye. Hayır haksızlık bu. Baba ya. Şimdi. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Evet arkadaşlar yarış başladı ama gördüğünüz gibi Elisa çok hızlı. Ben yetişemiyorum. Dur kız yetişemiyorum sana. Çok hızlısın yarışı bitirdi arkadaşlar. Arkadaşlar Elisa 8 saniye içerisinde yarışmayı tamamladı. Gördüğünüz gibi ben hala Kaan'ı gibi geliyorum. Rahat. Arkadaşlar benim benzinim bitti galiba. Yarışı geçecek. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben ikinci oldum. Zaten başka bir seçeneğim yoktu. Aha şimdi size ben Kupa töreni var. ilk hanımefendimiz gelsin. Evet arkadaşlar Elisa şampuan. Arkadaşlar Elisa şampuan oldu. Şampiyon olduğu için kupasını aldı. Ben de ikinci olduğum için ben de gidiyorum. Bana kupa yok mu? Hanımefendi bana kupa yok mu? Oo, siz kaçıncıydınız? 2 oldum işte ben. Alın size de gümüş. Tamam. Yediğim Allah'tan üçüncü bir yarışmacı yok. Aha geldi. Mümin geldi. Aferin bir kastına. Aha patron. Şampiyonu tebrik ediyorsun. Beni niye tebrik etmiyorsun patron? Sen ikinci oldun. Olsun canım ikinciler de tebrik edilebilir. Ay hemen. Allah Allah. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerimize kar da atılmaya başladı. Baba ben şeyi çok merak ettim. Şu montum hazır değil. Arkadaşlar yarış bitti o yüzden soyunuyoruz şu an. Ama benim de soyunmam lazım. Ben dünya kupamı aldım. Evet 108 numaralı formasıyla canım kızım Elisa kazandı arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi kendi kazandığı için beni unuttu. Hiç benim üstümü bile değiştirmeye yardım etmedi arkadaşlar. Ben de kıyafetimi kaybettim. Neyse buna takılayım. Baba gerçekten kıyafetini kaybettim. Kaybettim kıyafetimi ben monta Allah takacağım. seni Ne yapayım? Güzel değil mi bu mont? kahretmesin. Patronun montu yani bu. Çocuğum. Patron gel. Ne oldu? Bak senin montunu giydim. Çok tatlı olmuşsun reis. Hadi gidelim.
Kızım. Aa benim şeyim buradaymış kıyafetim. Allah'ım. Tamam. Patron bunu al geri sen giy. Aa! İmdat kızım giydi. Patron yemiyor mu ya? Patron. Benim kıyafetim, ben bücür olduğum için giymiyorum. Patron sen kardan adam mısın? İyi iyi. Kardan adam mısın değil misin? Ben karım. Karım. Direkt kar topu. Hadi gidelim görüşürüz patron. Baba kupanı al da çalmasınlar. Kupamızı yanımıza getirelim. Evet Baba arkadaşlar. şu bu kadar elin, mı ya? elindekini bırakmayacağım. O ne? Ha pardon. Bunda da dolaba atalım. Bunda da dolaba. Her şey Her dolaba şey. arkadaşlar. Hadi. Gel şimdi şu benim sevdiğim şeyi bileyim. Aa ben de bayılırım ona. Ama bence sen Elisa sen bunun adını bilmiyorsun bence. Ne? Unuttun değil mi? Aa biz... Sen gerçeğini Ya bilmişsin. evet gerçeğini bilmiştim. Hatırlıyor musun? Adı neydi onun? Ay bunu ne yaptım ben ya? Adı neydi? Hatırladın mı? Evet arkadaşlar şu an biz neye bindik hemen söylüyorum. Teleferiye bindik. Arkadaşlar biz daha önce Elisa ile Uludağ'a gitmiştik ve bunun gerçeğini bilmiştik orada. O da aynı bunun gibi çok eğlenceliydi. Dağların üzerinden iniyor. Baba. Ve de- Arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi tepede kaldık. Asılı kaldık. Sürekli asılı kalıyoruz biz Dur ya. dostumuz geldi dostumuz. Patron bizi kurtar. Patron bizi kurtar patron. Patron sen ne yapıyorsun reis? Allah razı olsun kurtardı bizi ya. Patron ah yoruldum. Patron değil patrona teşekkür etmeliyiz. Patron teşekkür ederiz kurtardın bizi. Ama gayet eğlenceliydi gerçekten teleferik. Aa patron gelmiş. Şapkasını çıktı geldi. Yuvarlak patron hadi yürüyelim. Allah'ım ya. Eller ya komik patron. Evet arkadaşlar biraz daha ilerleyelim. Koridorumuzu zaten geçmiştik. Bakalım burada ne var? Buralarda biraz bakmak lazım. Aa çok susamıştım ben. Evet arkadaşlar burası artık final bölgesi. Baba bu ne? Orada garip garip şeyler var arkadaşlar. Aa oturarak kayılabiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızım benim kırdım. Elisa! Elisa! Neredesin? Evet arkadaşlar Buradayım. gördüğünüz gibi Elisa oturarak kayıyor. Bu tarihte bir şey. Evet patron bile şaşkın. Ben zaten kendimi kaybettim bulamıyorum. Evet arkadaşlar zaten videomuzun sonuna gelmiştik. Hatta videomuzun sonuna geldiğimizi bize tabletimiz kendi söyledi. Evet arkadaşlar biz hemen kapatıyoruz. O yüzden kapatmak zorundayız. Ve Bu like atmayı videoyu- ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarımızdan. Evet arkadaşlar gelmesi Elisa için. şu an heyecanlandı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızda mutlaka yazın. Gördüğünüz gibi ben şampiyon olmadım ama birinci sıradayım. Çünkü ben bir deliyim arkadaşlar. Kafamda ne var gördüğünüz üzere. Evet. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Evet. Hadi bakalım.